Añárar Mirza sáb tará keén cúndor gorí thani thani waz gorér fúno yá báiyain. Buijjó né? Isa nobir góthona ekkánoré hoçé loi zaiyóre fitting goijjé soóiya. Fúni soó báiyain. Gom gorí fúinno, gom gorí fúinno yián. Thani thani dui tin bar gorí fúinno. Mirza sáb ze arekká cúndor gorí goijjó. Salamottún bóle fet furi uçílo. Allar nobi Sulaiman aláihis salatu wassalamore Allah murdare zinda gorí. Fua fuain de uddá golot dóri faribó de. Yián Isa aláihis salatu wassalamor wakiya. Yiánoré Sulaiman aláihis salatu wassalamor wakiya bóli boyan gorér. Hoto lak lak maincór hañsé yián ciyar ói zargói. Aró edduggún moloi ókkole fúner. Honikka golot nodórer. Endilla golot kissá hodin. Waz hoto óile Kuran hoçé, hádis hoçé, te hoçé fattá sára. Aró keén goittám, ki hoitám hoó no zai. Sép, sép cíni ere fore, nizor gaat fore. Endilla óiye de mosola. Óde moloi sábe, moloi sábor hotá hoó, en hoibo. Añára de hók hotá hoóir, Kuran hádisor ziyán hoiyé yián buzáibolla sair. Te mottó añára honó ibar honó attack gorí de en no. Ar ér bútore yó zedi Sulaiman aláihis salatu wassalamor wakiya bóli hoiyóre, hoçé Sulaiman aláihis salatu wassalamor wakiya, hoçé Isa aláihis salatu wassalamor wakiya. Isa aláihis salatu wassalamor kissá ekkán, wakiya ekkán, tuñí Sulaiman aláihis salatu wassalam bóli hoiyóre koumor muúntu zin boyan gorór, ó bái, one amattá ekkán goríyore muraja goró sai, kitab soó sai, kitab saile añárar ekká hoiyó sai, añárar buz diyó sai. Te endilla misá hotá keéngorí edduggún maincór muúntun maikor mazé iín abar dase YouTube ot gorí be giya wa iín share gorér. Iín keén óiye de din deke tor engori thattái gorér, heza gorér bái enókkol. Awam foijjonto iín golot dóredde no né. One ziyán kissá Sulaiman aláihis salatu wassalamor mikká nisbot gorí wakiya boyan goijjó, yián sarasar zutha misá ebbere. Yián Isa aláihis salatu wassalam loi taalluk raké de ekkán ciz. Bolke Isa aláihis salatu wassalame sairgúa murdare zinda goijjé. Assalamu alaikum Sulaiman aláihis salatu wassalam. Keén asón, Abdul bái, bála asón né? Añárar Mirza sáb tará keén cúndor gorí thani thani waz gorér fúno yá báiyain. Buijjó né? Isa nobir góthona ekkánoré hoçé loi zaiyóre fitting goijjé soóiya. Fúni soó báiyain. Gom gorí fúinno, gom gorí fúinno yián. Thani thani dui tin bar gorí fúinno. Mirza sáb ze arekká cúndor gorí goijjó. Salamottún bóle fet furi uçílo. Allar nobi Sulaiman aláihis salatu wassalamore Allah murdare zinda goríbar power dan goijjíl. Ki dan goijjíl? Murdare zinda gorí faitto Sulaiman aláihis salatu wassalame. Sulaiman aláihis salatu wassalame hoódde bóle, "Ó juwan bái, sinta no goríyo, tuáñr bouwe zodi añí koborottún tuli didde óile kúci óiba né naki no kúci óiba?" En hoiya doba. 58 second, video yiánor mutallaka juab diyé de. Hoçiyar hotá hoçé hoór, ebbere ze honó kiyá uggúa gura fuain de uddá golot dóri faribó de. Yián Isa aláihis salatu wassalamor wakiya, yiánoré Sulaiman aláihis salatu wassalamor wakiya bóli boyan gorér. Hoto lak lak maincór hañsé yián ciyar ói zargói, aró edduggún moloi ókkole fúner, honikka golot nodórer, endilla golot kissá hodin. Waz hoto óile Kuran hoçé, hádis hoçé, te hoçé fattá sára. Aró keén goittám, ki hoitám hoó no zai. Sép, sép cíni ere fore, nizor gaat fore. Endilla óiye de mosola. Óde moloi sábe, moloi sábor hotá hoó, en hoibo. Añára de hók hotá hoóir, Kuran hádisor ziyán hoiyé yián buzáibolla sair. Te mottó añára honó ibar honó attack gorí de en no. Ar ér bútore yó zedin kissá ókkol asé, yáni, Isa aláihis salatu wassalamor wakiya, Musa aláihis salatu wassalamor wakiya, in bekkún Israiliyat rowayotor mazé fa za de. Añárar zetará añárar hañsé din ainné Rosul sallallahu alaihi wasallam ite loiyóre, ítara hádisore zobto goron, fekare tahsis goron, Kuran hádisottu mosola ókkol istinbat goron, inor mazé fisé fori giyé ulama ól. Tóile ei wakiya muwakiya zin zobto goijjé de Israiliyat rowayat zin asé inor mazé. Lehaza inor mazé añára asai hoi no faijjum, misá hoi no faijjum, endilla wakiya in. Te Kuran hádisore bad diyóre zodi wakiya loi foille, endilla golotor mazé fori zagói deriya. Assalamu alaikum. Fuai bei, ken bewafa soya maiyafuain ókkol. Ite maiyafuare dustó banaibálla hainte hainte Sulaiman alaihissalatu wassalamor maiddome maiyafuare faile góror maze loi zaiyóre hoódde, 2-3 din fan haindi de manúic beci mata gura raikká gúm zai. Añálla kessú hánar bebosta goró. En hoiyóre óular maze hánar bebosta goitto hoiyóre zettór maze rumor maze gúm giyé bóle, maiyafuaye bóle hát sar de agottún mare ranga beci ói giyé goi. Meçi bútottu táile ekka ranga no óibo na? Muk sar de bóle aina loi agottún mare beci forca forca mikká ói giyé goi. Maiyafuaye hoódde bóle, halaiya itare loi kella zibon gorittam. En hoiyóre bóle duror maze góttun bair óilo. Bair óiyore rastar maze dekédde bóle uggúa gura loi aiyédde uggúa juan fua lok failo. Ibar gurar maze uçí zargói de somot maze ite bóle hotát gorí ore gúmottún tan fail. Tan faiyóre bóle, "Bazi, rana bana goríle thíng thang goré náki no goré?" Ekkán ekkán bari háduwa. Ite hoódde iba thíng thang ká no goré, abar hono mori giyói ni. En hoiyóre zai saádde bóle, "Bazi, óular maze ki maiyafua táibo, uggúa bilai dó nai bóle." Ite bóle hoódde, "Enkén obosta?" En hoi bái mikká neeli saádde, razar fuar gurar fisottún uçí jummor jummor soli za. Etukkún maze bóle dhak mari hoódde, "Ó juan bái, hoçé zor goi añár bouware loiyóre?" En hoiyóre fise fise zai saádde bóle, "Ó bazi, tíaye asole razar fua ekká boddor mikká óibo náki no óibo?" Tíaye adde hoódde bóle, "Iba añár bou moijjé de 2 dinor, Sulaiman alaihis salatu wassalame tuli diyé de bou, tui kiyá loi zor goi?" En hoiyé adde hoódde, "Añí loi zaidde no, maiyafua eno uiththé de." En hoiyé adde maiyafuattún fusár gorí zadde, "Kiyólla soli zor?" En hoiyé adde hoódde, "Añí zair de tor loiyóre añí zibon goittám no, tor no udda sini." En hoiyé adde bóle zamai bet bet hañda cúru gorílo, tension gora cúru gorílo. Etukkún maze hotá hárai dedde somot, bohósa bohósi gorédde somot, Allar hókum, Allar faisala, Sulaiman alaihis salatu wassalam rasta bai aiyér bóle bái. Sulaiman alaihis salatu wassalam hoódde bóle, "Ki obosta tuáñra, engori hoziya kiyólla dódde?" En hoiyé adde ite hoódde bóle, "One gota háliya tuli diyó de maiyafua, añár loi naformani gorí, bewafai gorí soli zargói de." En hoiyé adde maiyafuare hoódde, "Ei, toré ailla tuli di de añí no niki?" Hoódde, "No, tuáñr udda no sini." Nauzubillah hoó. Sulaiman nobir udda no sini hoódde. En hoiyé adde Sulaiman alaihis salatu wassalam hoódde, "Ei naforman maiyafua ibar maiddome ham no óibo, Allah, tui ibare abar duniyattú loi zagói, ehón mori giyé." Allah saile fare né náki no fare? Allattún pawar asé né náki nai? Hotát gorí maiyafua abar mori giyé, maiyafuare dofon goráiye. Maiyafua ekka bewafa né náki beci bewafa? Enne uggúa moulovi sábe waz gorér, waz yián cúru óite ahéri foijjonto kissár uore félai diyé. Sulaiman alaihissalatu wassalamor wakiya bóli hoi kissá hótom goijjé, ekkuare boyano hótom táir. Endilla ekkán video ainné, moulovi sáb fori tori bainde dehá zar, deite deite sui samikká manúic. Hoiddé re, añárar ulama ókkol onora engori kutub bini no táile, mutaliya no táile, onora aró kissá kahani hodin loi waz goror. To koum de asé confusion mazé fori zargói de mane. Hatta ke awame foijjonto cisin dóri farer, onora golot hotá hoddin. Waz nosiyot goriba Kuran hádis loiyóre. Endilla asalaf ókkol asé, solfe salihin ókkolor wakiya. Endilla iberoton kissú ayator matahate hoó boille hoiba. Yá yó onor masdar óilde ki Kuran ar hádis, ijmae umma. Ín loi waz goriban de. Onora ere kissá zin hoóra Sulaiman alaihissalatu wassalamor wakiya buli hoiyóre. Hoçé Sulaiman alaihissalatu wassalamor wakiya, hoçé Isa alaihissalatu wassalamor wakiya. Isa alaihissalatu wassalamor kissá ekkán, wakiya ekkán, tuñí Sulaiman alaihissalatu wassalam buli hoiyóre koumor muúntu zin boyan gorór, ó bái, one amar takkana goríyore muraja goró sai, kitab só sai, kitab saile añárar ekka hoiyó sai, añárar buz diyó sai. Tendilla misá hotá keéngorí eduggún maincór muúntun maikor mazé ín abar dase YouTube ot gorí be giya wa ín share gorér. Ín keén din deke tor engori thattai gorér, heza gorér bái enókkol. Awam foijjonto ín golot dóredde none. Wakiya yián One ziyán boyan goijjé yían Isa alaihissalatu wassalamor mutaalliqa. Bolke zedin wakiya zin onora boyan gorór bekkún Israiliyator wakiya. Onora Israiliyator kitab ólor mazé cizin fa za de. Añárar Ahlus Sunnah wal Jamaator ei tarikhe Islam lekáleki gorón, ín zobto gorón, ínor mazé ítara ehtemam eddúr no goré. Hádis ókkolóre jorá tadil goijjé, hádis ókkolóre de asé neelaiyé, kitab leikké, feka ókkol tasis goijjé, kintu tarík barík ínor fisé no foré ulama ól. Ziyánor sababe zin kissá kaháni zin onora foór bekkún Israiliyat rewayetor mazé fa za de. Etolla cizin ore añára misá hoi no faijjum, hásá hoi no faijjum. Wa amma one ziyán kissá Sulaiman alaihissalatu wassalamor mikká nisbot gorí wakiya boyan goijjó, yían sorasor zútha misá ebbere. Yían Isa alaihissalatu wassalam loi taalluk raké de ekkán ciz. Bolke Isa alaihissalatu wassalame sairgúa murdare zinda goijjé. Ín Israili rewayetor mazé fa za. Añí bolke Arabir mazé onora aniyóre diyí, onora cayod ciz yían buzí faribá. Yáni sairgúa murdare Isa alaihissalatu wassalame ziyata goijjé. Kiyólla? Fottíek nobi, fottíek rosulor hañsé hodin hodin mujiza táke. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mujizar bútore ekkán óilde ki jin udda insán dunú sakalain Allah buliyóre nobi banai di feçai der bútore ekzon Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Zedún ambiya di feçai der bútore ekzon óilde ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, yáni jin udda insán Allah buli asé nobi. Zendilla insánor ummotor nobi, endilla jinoró nobi. Subhanallah. Yían Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mujiza. Arekkán mujiza óilde ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fasahat balagat loi hotá hoito. Ziyán hoito yían. Mafir domir adai goríyore, bekkúne buzi fak goríyore, endilla gorí hotá hoito ba. Lesanan nutqan, yáni fasahat balagat, ibar zobanor bade. Ín mujizar bútore. Kiyal goijjó né ki hoiyé bái ókkol? Etolla buliyóre ar mujizar bútore Kuran Córif ibá óilde ki dhoóñr mujiza. Kiyólla buli, وإن كنتم على سفر، وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. Kuran Córif ayat na? Toi Kuran Córif ayat loi dhoilla dhoilla mucirikin ókkole dhoilla dhoilla kira kal goijjé, hoóde hoóde ibá nize bazile banaiyé de, ín nizor torfóttu hoódde, endilla gorí zette hotá hoór, elzam der, tóile Kuran Córif zibá nazel ór Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore, endilla uggúa ayat, uggúa cúr, zedún boigyanik ókkol asé, zedún saher asé, bekkún endilla uggúa banaito hoó honikare. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. Kuran Córif ayat na? Te etolla buli ere ajiz ói giyé Kuranor mukabalar mazé. Ín óilde ki mucjizar bútore Rosul sallallahu alaihi wasallamor. Wa amma Isa alaihissalatu wassalamor mucjizar bútore óilde ki murda zinda goron. Isa alaihissalatu wassalam. Wa amma Sulaiman alaihissalatu wassalamor mucjizar bútore faik focúr loi de hotá hoito. E fiyañrar loi, faigor loi, ebbar goru loi, sóol loi, zedún mokhlukat asé, haiwanat, bekkún loi hotá hoito. Mane, Sulaiman alaihissalatu wassalam. يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها. Kuran ayat na? Fiyañrar loi foijjonto hotá hoiyé Sulaiman alaihissalatu wassalam. Tóile Sulaiman alaihissalatu wassalamor mucjizar bútore haiwanat loiyóre hotá hoito de yián óilde ki nobi Sulaiman alaihissalatu wassalamor mucjiza. Wa amma murda zinda goron yián mucjiza de Isa alaihissalatu wassalam. Isa alaihissalatu wassalame sairgúa murdare zinda goijjé. Uggúa óilde ki Azar. Azarore zinda goijjé. Dusra óilde ki Ibnul Ajuz, uggúa bura maincór fua. Buijjó né hotá? Ibáre keén goijjé? Isa alaihissalatu wassalame ziyata goijjé. Tesara óilde ki Ibnatul Asher. Ibnatul Asher, ibá óilde ki uggúa maincór ki accíl? Baf accíl. Toi ei ibár uggúa maiyafua ki giyé, mara giyé. Buijjó né? Ibáre Isa alaihissalatu wassalam dua gorí ki goijjé? Ziyata goijjé. Ar uggúa óilde ki Nuh alaihissalatu wassalamor fua Samore. Ibá de yar age bout mori giyé goi. Ete din age de asé murdare zinda goijjé de. E sairgúa murdare Isa alaihissalatu wassalame zinda goijjé, yián Israili rowaitor mazé fa za. Lehaza yiánore onora tosdik ó gorí no faribá, misá ó hoi no faribá. Etolla hás gorí moulovi sáb ókkol onora kissá kaháni loi waz no goríba. Faille Kuran Córif loi, hádis loiyóre ki gorí waz nosiyot goríba, koumore mosala mosail boyan goríba, dawotor hotábattá hoiba, touhidor hotá hoiba, akidar hotá hoiba. Acá gorí eddur foijjonto añár azizor sualor juwab óiye de, هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.